Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum sem við tökum upp á Götubarnum sem er bara eiginlega með alveg einstaklega sérstaklega sáli. Hvetur ykkur til að kíkja að hingað eitthvað tjórna og röltið ef þið eru í stuði fyrir flygil og skál. En við ætlum að tala hjarta ársins. Ég búin að vera eiginlega bara brjálaðislega spennt yfir þessu því að N4 og miðbæðarsamtökin ákvað að fara út í það verkefni að finna einhverja kærleiksríka manneskju sem hefði látið gott þessi leið á árinu og ætti skilið að vera valin hjarta ársins og myndi þá fá gjafir frá yfir 60 fyrirtækjum í miðbæ Akureyrar að andvirðum 740.000 og það sem fólk þurfti að gera var að fara inn á Facebookar síðuna okkar á N4 Facebook, gengur það? Bara Facebook. Svolítið miðaldra. Það bara, já, svolítið miðaldra. Ég ótrúlega ekki miðaldra. Fórum á Facebook á N4 og fólk átti að tilnefna eitthvað. Og til að byrja með, komum með hérna Steina sem fulltrúa miðbæjarsamtakana og hann Hildeir Bolladóttur sem við blikkuðum með okkur í dómnefnd því að þetta var sjúklega erfitt verkefni. En byrjum kannski aðeins á því, já bara, hvers vegna að gera þetta svona? Hvers vegna að gera þetta? Sko... Já, okkur miðbæn, okkur langar bara að gera eitthvað aðeins öðruvís, eitthvað skemmtilegt og öllítið sérstætt í desember. Og alltaf auðvitað vekja athygli á miðbænum í leiðinni og vekja athygli á hvað eru marga verslanir og margir þjónustalar aðrir í bænum, hvað þetta fjölbreið til flóra. Og þessi hugmynd kom upp ásamt mörgum öðrum góðum, en hérna, við ákvæmum fara þessa leið og þetta alltaf búið að vera alveg ofboðslega skemmtilegt. Þetta eiginlega búið að vera svolítið ævintýri. Já, virkilega og ekki, sko, ekki bara... Þannig að semst við búin að fara mjög marga skemmtilega tilnefningar á Facebookinu en svo þetta líka bara þeir sem kannski hafa ekki verið að tilnefna þeir sitja heim í stofu og eru svona að hugsa já, hver svona kærleiksríkastur í mínum huga þannig að við getum sagt að við höfum sátt góðum fræjum Já, það var kannski markmið Það var líka bara þegar maður les sögurnar þá hlýna manni pínu sko þessu margar skemmtilega sögurnar og þú kemur inn í þetta saltið utan frá þú kemur inn að vestin alla í miðbænum Nei, með kirkju í miðbænum Já, bara kirkju Hvernig list þér á þetta þegar þú fórst inn að taka þátt? Ég var nefnt byrjað að skoða þetta áður en þið báðum með að koma inn í þetta því mér fannst þetta svo góð hugmynd og hérna áhugavert að fá að lesa hvað fólk segði og eftir ég las þetta allt saman og rökstuðning fólks og allt og ég sagði bara með mig, já, ég ætti bara að sleppa þér sem með jólapredikun fyrir þessi jól og lesa þetta bara já. Ég meina, er þetta ekki bara akkurat jólapredikun það er það að hérna koma auga á bara gæði fólks af því að, sko, það sem kannski ekki síður merkildi í þessu, ég meina það náttúrulega magnað að sjá hvað eru margir einstaklingar sem fólk telur að eigi þennan titil skilið og margar kvundashetjur í kringum okkur en það það líka það að sé svona margt fólk sem kemur auga á það að því stundum finnst okkur eins og fólk kunni ekki að þakka og koma auga það sem að vel er gert nema bara það sem er svo ofboðslega áberandi skiliði en þarna er greinlega fólk sem bara fylgjast með öðru fólki bara sem er ekkit frægt skilur við í samfélaginu en bara að vinna alveg ótrúlega mikilvæga bara og gera ótrúlega mikilvæga hluti og þjóna náunganum og ekki við ekki athyglaði sem náttúrulega gerir það alltaf aðeins merkilegra En var þetta ekki bara erfitt? Var ekki erfitt að velja? Það var sjúkt Þannig að fyrsta lagi sko, hlýnaði mér alltaf í hjarta að sjá þá svo margir að tilnefna mæður sínar, ömmu sína, pabba sína, rosalega mikið og það var eitthvað svo fallegt við þá. Ég búin að heyra marga sem að sko bara klöppnaði við að þá þættu sér en ángríns, ég sagði bara, nú bara segi upp, ég geti þetta ekki, það var svo mikið á fólkið þarna sem var, þú veist, það ekki hægt og það eiginlega bara næst í öndhverfu sinni alltaf að fara að velja best kærleika ríkustu manneskina. Þetta er alltaf erfitt að gefa einhvern. Já, það snýst ekki það hver fann 9-5 eða 9-6. Nei, við erum með svona 10-15 aðeila sem að hefðu öll auðveldlega geta og reyndar bara allir. Allir, sko, algjörlega, það var engin tilnefning sem var eitthvað svona nei. Það var allt svona já. En svo þegar maður þarf að velja eitthvað svona, þá þarf maður bara að nota kalt höfuð og hlýtt hjarta og svona, þú veist, bara, það þarf að velja einhvern. Og hérna... Við vorum sátt við valið. Ef að sjá þann sem þið völduð, þið fóru heims og þangað í morgun. Veistu, þetta var svo verulega gaman, já. Við vorum einhvern veginn ískrandi í morgun þegar við fórum úr staði, við ekki bara kíkja það. Kíkja það og svo spilum við að spennum daginn eftir. Flott. Þú komst í hjarta í
Þá komum við að þessu. Við erum mætingað við Steini og við erum að fara að opna glugga því að við erum að safna saman öllum kökkunum til þess að fara að finna síðan hjarta ársins og gefa viðkomandi allan bakkann. Við erum ekki bara að vaða í það. Förum í það. Þetta verður spennandi. Þetta er eitthvað meira en að segja það samt. Þú komst inn í líf mitt breytist ég þú komst við hjartað í mér Ég þori að mæta hverju sem þú komst við hjartað í mér Ég senda bara hér. Ég get sverða. Því ekki ennþá að fatta þetta? Það ekki að kissa þér? Jú. Bara þakka þér fyrir þetta góða sem klála búin að gera. Ég var kona, köll á mig fíflinni alltaf. Ég fór að setja frá því. Mér finnst maður náttúrulega getur maður eiga að skilja, þú veist, það er bara fullt af svo frábæru fólki sem það er að gera svo frábært. Þetta er allt gefirinn úr miðbænum, fyrirtækjum og verslunum og veitingastöðum og við höldum bara að nota tækifæri og bara þakka þér fyrir að vera svona hlý og indæl manneskja. Herðu, ég bara, takk, og yndislega öll og bara, og líka allir náttúrulega sem að voru að tilnefna mig, því að mér finnst ég ekki stand undir nema Þú veist, þó það sé bara einu tíunda, þá finnst mér alveg ljómandi, þú veist, ég var alveg bara svona Þó þú stæði bara undir, sko, 10% af hrósum sem festa á Facebook-síðinni, þá væru, hérna, já, klálega verða þess að gjafa og gott þetta. Já, hérna Það er mjög gaman að lesa þetta. Þannig, ég er myndi að segja það, ég bara, hérna, þegar fór að lesa það, þá fór ég hugsa bara, úff, hvað ég er heppin að, veist, hvað ég valið gott fólk í kringum mig Í leit okkar að hjarta ársins leituðum við að kærleiksríkri manneski sem lætur gott af sér leiða. Tilnefningarnar voru margar og dásamlegar og eiginlega alveg ómögulegt að gera upp á milli þessa góða fólk sem þar var nefnt. Dómnefndin komst hins vegar að lokum að þeirri niðurstöðu að velja Sæunni Guðmundsdóttur að þessu sinni. Hún hefur starfað hjá Aflinu samtökum gegn kynferðis- og heimilisofbeldi frá upphafi eða fyrir 12 árum síðan. Eftir því sem framkemur í umsögnum er hún víst alltaf boðin og búin fyrir allan sólarhringin. Þar að ekki sé hún hjartahlý, hlátur, mild og fyndin, en fyrst og fremst færi hún ljós í tilveru fólks sem virkilega þarf á því að halda. Árið sem er að líða hefur verið krefjandi hjá Sæunni. Eigin maður hennar hefur glímt við alvarleg veikindi, auk þess sem hún á tvö langveik börn. Að lokum á geta þess að Áslaug Höskulddóttir listakona hannaði hjarta ársins og það var listfléttan í miðbæ Akureyrar sem gaf. Jæja, Sæunn, þú ert ein af þeim fjölnum mörgu sem voru tilnefndi til Hjarta Ársins á Facebook síðu N4 og dómnefndin komst að þeirri niðurstöðu að velja þig út frá því sem að þeir sem tilnefndu þig sögðu. Ert eitthvað búin að fylgjast eitthvað aðeins með þessu?
Já, samt bara, þú veist, mjög lítið í rauninni. Þú veist, börnin mín hafa fylgst með þessu, miklu meira spennandi. Áttu mörg börn? Já, fjögur. Fjögur börn, þannig að þau hafa fylgst með þessu? Já, já, öllum áttum. Nei. En ég segi, ég svona, jú, auðvitað, þú veist, las ég og ég meni ég tilnefndi og svona þannig, þannig að það var bara rosa skemmtilegt líka, þú veist, hugmynd bak við það. Mm-hmm. Og hvernig leið þér að lesa þetta sem fólk var að skrifa um? Vistu að ég bara, þessu ekki búin að lesa allt, af því að þetta var eiginlega bara svona, mér fannst ég eitthvað stand, geta staðið undir þessu, ég bara svona, nei, ég kannski, vist, ágætis manneski en hjálpi mér, nei. Já, vistu, og náttúrulega útrúlega margir sem áttu að skili þarna, við vorum alveg í stökustu. Bara enda, þú veist, fullt af yndislegu fólki. Yndislegu, já. En þú ert þess að búin að starfa hjá Aflinu sem er, ég segði okkur kannski bara pínu frá Aflinu og starfinu þar. Við stofnum þetta fyrir þolendur kynferðisofbeldis og svo með tímanum breytist þetta fyrir bara þolendur alls ofbeldis og aðstandendur. Og semst, já, ég búin að vera ráðgjafa hérna í, þurftu að hugsa, 12 ár. 12 ár. Og þar hefur þú væntanlega hitt marga skjólstæðinga í alls konar ástandi. Já, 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 bara frábært fólk. Þú veist, það bara ótrúlega gefandi og ótrúlega bara frábært starf. Þú veist, þetta við vitum ekki hvað við erum margar hetjur sem lifa af ótrúlustu hluti og það náttúrulega bara forréttindi að fá að þú starfa með því fólki að fá að það treysti manni fyrir sínum erfiðustu lífsreynslu. En ég veit að það hefur verið mjög erfitt hjá okkur fjárhagslega. Það hefur, aflið hefur ekki verið að drukna í peningum. Nei, nei. Við höfum ekkert verið svona í vandræði með hvað við erum að gera við á. Mm-hmm. Og lendi í ýmsum mótbyr innan hús og fjármunir horfið lasi nú einhvern tímann já, og ýmislegt erfitt í... Já, ég horfði alltaf fylgir líka bara brotnu fólki og brotnu samböðum. Það alltaf fylgir alls konar. Við höfum alveg fengið, þú veist, lífilátt sótanir og það hefur verið brotistinn inn og hefur hringt og svona alls konar. Og hérna, en þú veist, bara starfið samt er þess virði. Þú veist, það er bara... Og ég meina við höfum oft, við náttúrulega mikill hluti er alltaf sjálf að starfa að þessu. Ég finn að þið eru ekki á feitum launateka. Jó, ég hann bara, jó, ég veit ekkert hvað ég gera við alltaf reynsróunina mína þetta, þú veist, ég kom heim tími á sér. Já. Nei, hérna, nei, þú veist, við, og svo náttúrulega líka bara, þú veist, þetta er svo mikið svo umframstarfi, menna, fólk hefur gist heima og, þú veist, hringir náttúrulega nætur og svona á og það er bara, þannig að þá eru náttúrulega þetta launum, þú veist, bara, þannig að, En það er öðruvísi, ekki fjárhagslega launum, En að minnstakosti, þá er fólkarna úti sem að metur þitt framlag til bara samfélagsins og greinilega margir sem að eiga mikilli þakkaskuld við þig og miðbæðarsamtökin náttúrulega þetta verður gaman fyrir þeir að kíkja á þetta drengur. Ég er ennþá í losti, skilur, ég er bara, þetta er svo fjarað mér, ég er hérna, já. Já, snæði ekki, ég þetta skilið henni sinni. Yndislegt bara til hamingju með þetta. Takk. Hjarta ársins 2013 til hamingju. Takk, þið er bara yndislegt, takk, takk. Þú komst við hjarta lífi. Ok, þetta var sem sagt sigurvegarinn, þetta var hjarta ársins. Var þetta ekki bara svolítið, bara hlýnaði ykkur ekki? Þetta bara beit í hjarta, þetta var svoleiðis, þetta var æðislegt. Þetta var rosa gaman að koma inn og færa þessari konu þessa gjafir. Því að hann alltaf morgu ljóst að hún átti að skilið. Hún beigði aðeins á og það alltaf var eiginlega bara enda verða fyrir okkur. Ég faldi mig bara bakum myndelna, ég er svo mikið náumík. Það er svo erfið. Þá fyrir ég alltaf að grönni, ég var allir bara að gráta. Það er svo vandræðalegt. Ég get sagt ykkur það bara fyrir utan það að hún sé búin að vinna og stofna aflið sem er sem sagt bara er að vinna gegn ofbeldi og leitt og vinna með þeim sem hafa orðið fyrir því hvort sem það er kynferðislegt annars eðlis. Þá vorum sjálf, við vorum aðeins að spjalla og maðurinn hennar fékk heilablóðfall á þessu ári og rétt í rauninni bara hafði það af og er í endurhæfingu og hún er með tvö langveik börn og hún svo fyrir utan alltaf góða sem hún er að gera og gefa er að glíma við bara ansi margt sjálfur og það fær mann svolítið til að hugsa, maður hugsar alltaf ég get nú ekki gert þetta, ég er svo mikið að gera hjá mér í þessu og hinu og allavega já, þetta var okkur leið rosalega vel þegar við löppuðum út í bíl og bara Mjög, sko, við höfum vorkið að tókur aðeins í samtökunum hvað þetta búið að svaka mikið vinna en eftir þessa heimsók þá bara, þá passa ég að það bara
við alla afsökunum á mér. Það ekki þess verið að nægjast við þessu. Það engin vinna. Þetta var engin vinna, ekki, ekki í samanbyrði. En er þetta komið til þess að vera, er þetta eitthvað sem við haldum áfram með? Mér, já, finnst, já, mér finnst þetta að vera alveg gríðarlega jákvæmt. Ekki síst yfir fyrir það sem ég var að nefna á það, bara að, þú veist, knýr fólk til að hugsa og það smítar, þið vitið það að aðrir sé að skrifa eitthvað svona smítar, heyrðu, já, ég myndi þess að þið voru að segja, þú veist, hver þessi aðal í mínum augum og þetta getur verið bara svona, já, þetta svona ákveðin sálgæsla og uppörfun og ég mjög, mjög hlýtt. Við gerum þetta aftur stimpil. Ég fá hérna stimpil frá prestinu. Já, bara, erbætt stimpil bara. Kristinlega stimpil. Frá atvinnu góðminni. Já. Það líka gaman að segja því að semst fulltrúa mammo sem eru í kaupinni. Já. Semst, ég hringdu allir í gríðala marga yfir 60 manns og tala við þá. Og það voru allir með. Það er svo yndislegt. Það vilji allir vera með og sérstaklega og hafa huggulegt í lífinu. Mér langar samt að nefna það að því að það var svo ofboðslega fallegt hjartað sem var hannað þessu tilefni. Að ég gleymd að segja það að það var frá listflétturinn, það var hönnuður sem hannaði mest þetta svolítið töff. Blóma var svo að gera mig. Þetta var hjarta ásins 2020. Æ, já, við komumst næst í jólaskapinu. Til hamingju með þetta. Bara takk fyrir að fá að vera með í þessu. Nú förum við að kíkja í kringum okkur fyrir hjarta ásins 2014. Og verðum bara að senda kærleiksvík og segjum hvort öðru frá því. Já, heldum við að vera eftir smástund. Takk fyrir komuna. Takk.